Wel, gawn ni droi heno at Salm 107, un harwenni. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac y mae ei gariad hyd byth. Fel yna, drwyd gan yr arglwydd, y rhai awyr a'i cynnill ynghyd o'r gwledydd, o'r dwyrain, a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Halleluia, fe anwyd brawd i. Fe dalodd ein holl fyled ar fynydd Calfari. Y darlleniad cyntaf heno yw Llyfr yr Actau, pennod 9, adnod 1 i adnod 19. Trwydigaeth Saul o Darsus. Yr oedd Saul yn dal i chwythu bygythion angheuol yn erbyn disgyblion yr arglwydd, ac fe aeth at yr archoffeiriad a gofyn iddo am lythyrau at y synagogau yn Damascus, fel os byddai'n cael hyd i rywrai o bobl y ffordd, sef Cristnogion wrth gwrs, yn wir neu'n ragedd, y gallai ei dal a dod â hwy i Jerusalem. Pan oedd ar ei daith ac yn agosau at Damascus, yn sydyn plachiodd syrthiodd ar lawr, clywodd lais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam yr wyt yn fy erlyd i? Dywedodd yntau, pwy wyt ti, arglwydd? Ac eber llais, Iesu wyf fi, yr hwn yr wyt ti yn ei erlyd. Ond cod a dos i mewn i'r ddinas, ac fe ddwedir wrthyt beth sy'n rhaid i ti ei wneud. Yr oedd y dynion oedd yn cyd-deithio ag yn sefyll yn fyd, yn clywed y llais ond heb weld neb. Cododd Saul oddi ar lawr, ond bod ei lyged yn agored, ni allai weld dim. Arwain-iasant gerfydd i law i mewn i Damascus, i am dridiau heb weld, ac ni chymerodd na bwyd na diod. Yr oedd rhyw ddisgybl yn Damascus o'r enw Ananias, a dywedodd yr arglwydd wrtho mewn gweledigaeth, Ananias. Dywedodd yntau, dyma fi arglwydd,
ac meddai'r arglwydd wrtho, cod, a dos i'r stryd a elwyr y stryd union. A gofyn yn hi Judas am ddyn o Darsus o'r enw Saul. Cai hyd iddo yno yn gweddio. Ac y mae wedi gweld mewn gweledigaeth ddyn o'r enw Ananias yn dod i mewn, ac glwydd yr oedd wedi clywed gan lawer am un hwn, faint o ddrwg y mae wedi ei wneud i'r saint i yn Jerusalem. Yma hefyd y mae ganddo awdurdod oddi wrth prif offeiriaid i ddal pawb sy'n galw ar dy enw di. Ond dywedodd yr arglwydd wrtho, dos di, llester dewis i mi yw hwn, i ddwyn fy enw ger bron y cenhedlu enw i. Aeth Ananias ymaith ac i mewn i'r tŷ, a rhoddodd ei ddwylo arno a dweud, y brawd Saul, yr arglwydd sydd wedi fy anfon, sef Iesu, yr un a ymddangosodd i ti ar y ffordd yma, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, ath lenwi ar ysbryd glân. Ar unwaith, syrthiodd rhywbeth fel cen oddi ar ei lygaid, a chafodd ei olwg yn ôl. Cododd ac fe'i bedyddiwyd, a chymerodd luniau ac ymgryfhaodd. Gynnwys ar y cefndir yna a'r gair nes ymlaen yn y Philippiaid. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni weddio. Diolch i ti o arglwydd ein Duw am y fraint fawr o gael bod gyda'n gilydd ger dy fron di yma heno. Ein ni'n dod at ein gilydd ac yn dod ger dy fron yn enw ac yn heiddiant ac yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni dod eto i daddoli di arglwydd, i gydnabod mai ti sydd yw, ti yw ein creawdwr, ein cynhaliwr a'n gwaredwr. Ac o arglwydd, ti yw y gwir dduw, y Duw byw a bendigedig. Ac o arglwydd, i ni'n dod i blygu ger dy fron, ond i ni'n dod hefyd i dy geisio di, i ni'n dod i nesau ata ti arglwydd, i ni'n dod ata ti fel ein tad yn y nef, ein Duw ni, trwy dy ras a trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n dod achos bod ni eisiau rhoi diolch a mawl a gogoniant i ti, ac i ni dy angen di o arglwydd. I ni angen dy bresenoldeb, i ni angen bod dy fendith arno ni, i ni angen ein porthi a'n cynnal a thras o arglwydd o ddydd i ddydd. Roedden ni angen gras i ddod i gredu yn Iesu Grist yn y lle cyntaf, ac mae angen gras arno ni bob dydd o'r daith o arglwydd. Ac i ni'n diolch bod ti wedi paratoi moddion gras ar ein cyfer ni. Y ffordd wyt ti'n rhoi gras i dy blant, trwy yr ysgrythur, trwy y gair, trwy athrawiaeth y gair o arglwydd, trwy ni gael cymdeithas a'n gilydd, trwy ni gael galw arno ti mewn gweddi, a hefyd yn yr ordynhadau ac yn y torri bara, fel byddwn ni'n dod at fwrdd yr arglwydd yn nes ymlaen. Ac o arglwydd, ni'n gofyn i ti'n helpu ni nawr heno i nesau mewn gwirionedd ata ti, gyda'n holl galon, a'n holl feddwl o arglwydd, a'n holl nerth, i dy geisio di nawr. I ni'n gofyn i ti i lefaru arglwydd, achos bod ti'n Duw byw, wyt ti'n siarad trwy'r gair. Ac trwy'r ysbryd glân yn dod ar gair, un calonnau ni. Ac o arglwydd ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân heno, oherwydd mae e'n dod ar gair, un calon ni, y fe sydd yn gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio bydd yr ysbryd sanctaidd yn gogoneddu yr arglwydd yn ein golwg ni heno. A bydd e'n fawr iawn iawn yn ein golwg ni o arglwydd. A hynny yn lles mawr i'n henaid ni, fel bod ni ddim yn ymddiried yn y cnawd, fel y byddwn ni'n trafod hyn o arglwydd, byddwn ni ddim yn ymddiried mewn dim na neb
ond yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio felly dy fendith arnom ni, i ti'n cynnal ni, ac i ti beri bod yr oedfa yn dwyn ffrwyth yn ein bywyd ni arglwydd. Ac felly, ni'n cofio am ein gilydd, i ni'n gweddio dros waith yr eglwys yn ystod yr wythnos, i ni'n gweddio deled y deyrnas o arglwydd ym mhob man, ac yn ein hardaloedd ni, ac trwy ein gwaith ni, ac eglwysi eraill wrth gwrs, hefyd, boed yn waith, does dim ysgolion wythnos yma, ond y gwaith arall sy'n cael ei wneud o arglwydd, yn gyfarfodydd, yn waith personol, i ni'n gofyn dy fendith arglwydd, ac am dy nerth, i ogonefu dy enw. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio dros ein cyd-aelodau, ni'n gweddio dros ein gilydd o arglwydd. A byddwn ni'n cadw'n llyged arna ti, a byddwn ni'n tyfu arglwydd mewn ffydd, byddwn ni'n tyfu mewn cariad at ein gilydd ac at y ti wrth gwrs, a byddwn ni'n tyfu yn y gobaith byw sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu. A byddwn ni'n tyfu mewn ffrwyth, ffrwythau addas i edifeirwch, ffrwythau yr ysbryd glân. O arglwydd, i ni'n gweddio i ti'n cadw ni'n agos ata ti mwyn cynhyrchu mwy o ffrwyth yn ein bywydau ni. Mwy o debygrwydd gwirioneddol i Iesu Grist. Arglwydd, i ni'n diolch mai dyma dy fwriad a dy ddewyd ar ein cyfer ni. Ni'n gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, rhai yn yr ysbyty, rhai gartre, rhai mewn gwendid a llesgedd arglwydd. Ni'n gofyn dy fendith, yn enwedig bod nhw'n ymwybodol ohono ti, a dy bresenoldeb gyda nhw arglwydd, a bod nhw'n cadw 'u golwg arna ti hefyd, yr amgylchiadau. Ac arglwydd, diolch bod ti wedi addo bod gyda nhw. I ni'n diolch am y gwaith sydd wedi bod ymlaen heddiw gyda'r ysgol Sul, ac y gwaith sy'n mynd gyda Pili Pala ar ddydd Gwener. I ni'n gweddio bydd y gwaith hwnnw yn dwyn ffrwyth arglwydd hefyd, gyda plant bach a theuluoedd yn dod ata ti, yn dod i'r deyrnas o arglwydd, yn dod i'r bywyd tragwyddo sydd yn Iesu Grist. Deled y deyrnas a gwneler dy wyllus yw ein gweddi ni. Megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. O arglwydd, helpa ni fel dy blant ac fel dy bobl, helpa ni fel eglwys i fod yn fwy tebyg i'r nefoedd, ein cartre ni. Lle mae'r sylw i gyd, lle mae'r ffocws i gyd ar yr orsedd, ac ar yr un sydd ar yr orsedd, ac ar yr oen. O arglwydd, helpa ni yn ein bywydau ni, gael yr un ffocws ar nefoedd, a'r un blaenoriaethau hefyd, yr un priorities ar nefoedd, bod Duw yn y canol, bod yr arglwydd Iesu yn y canol bob amser. O arglwydd, i ni'n diolch nawr am cael bod yma ger dy fron wrth orsedd gras. Ni'n gofyn i ti faddau ni, ein pechodau, ni'n diolch am faddeuant drud a had i ni yn Iesu Grist. I ni'n diolch am yr oen o arglwydd, y fi ar Galfaria. I ni'n diolch arglwydd am y taliad anfeidrol, i ni'n diolch cawson ni bore yma iddo fe brofi digofaint Duw a dinistyr a condemniad a'r bechod yn ein lle ni, dros ei bobl ar y groes. Ac o arglwydd, i ni'n gweddio, byddwn ni'n ymwybodol o hynny heno ac yn cofio hynny'n arbennig yn y cymun, a bydd hynny'n yn effeithio ni yn fawr eto, yn ein meddwl, yn ein calon ac yn ein ewyllus ni hefyd arglwydd. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti felly, i'n derbyn ni'n gofyn i ti'n cadw ni eto, cadw ni rhag yr un drwg, gwared ni rhag yr un drwg arglwydd, sancteiddia ni, pura ni ar gyfer dydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, defnyddia ni dy ogoniant ac dy glod. Derbyn ni nawr ac arwain ni'n hellach yn enw yr arglwydd Iesu. Amen.
Gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni heno. Ni feddaf neb fel Iesu. Y mae'n bob peth i ni, yn llawn o gydymdeimlad i'w wrando ar fy nghysi. Wel, gawn ni droi nôl at llythyr Paul at y Philippiaid, pennod 3, a falle os newn ni ddarllen o'r adnod gyntaf at adnod 8. Bellach, gyfeillion, llawenhewch yn yr arglwydd, nid yw ysgrifennu'r un pethau atoch yn drafferth i mi, ac i chwi y mae'n ddiogelwch. Gwyliwch y cwn, gwyliwch y rhai nad ydynt ond yn gweudi'r cnwd, oherwydd ni yw'r rhai gwir yn waededig, ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw, ac yn ymfalchio yng Nghrist wedi enweidi arnaf yr wythred o hil Israel, o lwyth Benjamin, yn Hebrewr o dras Hebrewyr, yn ôl y gyfraith yn Pharisead, o ran sêl yn erlyd yr eglwys, yn ôl y cyfiawnder sy'n perthyn i'r gyfraith yn ddi-fath, ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, wedi ei ystyried yn golled Crist. A mwy na hynny, hyd yn ar bwys ragoriaeth y profiad, Crist Iesu fy arglwydd. Yr gollais pob peth o'i herwydd. Yr wyf yn cyfrif y cwbl yn sbwriel, mwyn i mi ennill Crist. Wel nawr te, yn y bennod yma, fel gwelson ni rywfaint diwetha, mae'r apostol Paul yn rybuddio y Philippiaid ynglyn â'r bobl yma, y Cristnogion yma, o gefndir Iddewig, nhw yn Iddewon, ac wedyn wedi dod yn Gristnogion, wedi cyffesu Iesu Grist yn arglwydd, yn Fesaia, ond nawr yn dechrau dysgu rhywbeth arall, yn dechrau ychwanegu rhywbeth arall, i gael iachawdwriaeth lawn, bywyd Cristnogol llawn, rhaid i bob Cristion, beth bynnag i gefndir, cenhedloedd hefyd, i gadw defodau cyfraith
Moses. Mae eisiau mynd nôl i gyfraith Moses ac yn arbennig yr enweidiad. Ac mae eisiau ni sylwi pa mor sydl mae hyn. Do'n nhw ddim yn gwadu Iesu Grist, cofiwch. Do'n nhw ddim yn gwadu bod ni'n dod yn iawn â Duw trwy gredu yn Iesu Grist. Ond, oedd eisiau ychwanegu rhywbeth. Beth o'n nhw'n gwadu oedd bod ni yn iawn ac yn gyflawn ger bron Duw yn Iesu Grist. Hynny yw, i ni'n iawn gyda Duw, i ni'n gyfiawn ger bron Duw trwy Iesu Grist yn unig. Trwy yr arglwydd Iesu yn unig. Ond oedd na ychwanegiadau. Mae eisiau mynd nôl i'r grefydd Iddewig. Mae eisiau ychwanegu'r pethau yna i fod yn gyflawn. Mae'r apostol Paul yn llym yn dyw e. Mae'n galw nhw yn gŵn, y term oedd yr Iddew yn defnyddio am y cenhedloedd. Mae'n troi y byrddau arnyn nhw. Mae'n galw nhw'n ddrwg weithredwyr, nid yn gweithredu daioni, ond yn gwneud gwaith drwg, ac yn gweudi'r cnawd yn unig. Dim ond rhywbeth allanol oedd yr hyn oedden nhw'n wneud, oedd nhw'n ymddiried yn y cnawd. Pethau cnawdol, natur ddynol, gallu dyn. Yn ia, tynnu beth mae hynny'n olygu. Ond mae'r gwir gredinwyr, ni, medda'r apostol Paul, yn addoli trwy ysbryd Duw, rhywbeth ysbrydol yw e, gyda chymorth yr ysbryd glân, yn ymfalchio yn Christ. Popeth sydd ei angen arno ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Allwn ni ddim mynd tu fas i'r arglwydd Iesu i ychwanegu. Allwn ni'n tynnu chwaith oddi wrtho fe. Does dim angen. A heb ymddiried yn y cnawd. Yn bwriadol, yn peidio ymddiried yn y cnawd. Ddim yn rhoi hyder yn y cnawd. A mae'r apostol Paul nawr, mae'n defnyddio ei hunan fel esiampl unigol personol. O berson oedd yn ymddiried yn y cnawd, ond bellach sydd wedi newid. Bellach sydd yn gweld cyreiddiadau'r cnawd yn ddim byd, yn golled, yn sbwriel o gymharu â Iesu Grist. A mae'n bwysig iawn i ni, oherwydd, pan mae'n bwysig, mae'r rhybydd yma yn rybydd parhaus i ni. I beidio ychwanegu rhywbeth, neu mynd i bwyso'n rhannol ar rhywbeth, neu rhywun, heblaw Iesu Grist yn unig. O'n i'n mynd i wneud hyn ar y diwedd, ond mi wna i restru rai pethau nawr i ni feddwl amdanyn nhw, a wna i ddod nôl atyn nhw ar y diwedd. Mae rhai eglwysi, mae nhw heddi yn cynnwys rai pethau Iddewig yn eu haddoliad. A mae rhaid bod yn ofalus iawn. Prayer shawl, dilyn gwyliau yr Iddewon falle. Wel, i beth? I beth sydd angen hynny? Does dim angen e. Mae popeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n addoli trwy ysbryd Duw, dyw'r pethau allanol na, ddim yn ychwanegu dim byd o gwbl. Mae'n beryglus. Mae rhai yn mynd nôl i'r Sabath o ran y dydd Sadwn. Hynny yw, nid mwyn cyfleistra, ond mwyn addoli ar y Sabath. Wel, i beth? Does dim angen i ni wneud hynny o gwbl. Ac wedyn ni, mae yna bwysau arno ni i ychwanegu at yr Efengyl doethineb y byd. Doethineb y byd, heddi. Ond wrth gwrs, os i ni'n gwneud hynny, i ni'n mynd i drafferthion yn syth. Mae doethineb y byd heddiw yn dweud y dyle'r eglwys gynnwys a dilyn hyd yn oed agenda y gymdeithas. Felly mae'n beth da iawn pan mae'r eglwys yn dilyn agenda
rhai yn y gymdeithas, elfennau LGBTQ+, mae hwnna'n beth da. Doethineb ein hoes ni. Mae'n hoes wedi newid I meddwl ar lawer o bethau, a beth sydd angen I ni wneud yw dilyn doethineb yr oes. Ac os ych chi eisiau bod yn berthnasol, os ych chi eisiau bod yn boblogaidd, os ych chi eisiau gwneud yn dda fel eglwysi yn y dyddiau hyn, na beth sydd eisiau chi wneud. Ond wrth gwrs, wrth ychwanegu'r pethau hynny, gallwn ni fod yn gweld ein hunain yn mynd yn groes I air Duw ei hunain. Ac mae hynny'n dir peryglus na allwn ni ddim mentro iddo fe. Ac wedyn ni, wrth gwrs, mae gyda ni'r temptasiwn parhaus I roi ein hyder mewn pethau cnawdol, ein cefndir ni, ein doniau ni, ein crefydd allanol ni, ein gwybodaeth ni, ein daioni ni, daioni crefyddol, daioni cymdeithasol, ein label ni, bod ni'n perthyn I ryw label, I ryw grŵp diwynyddol arbennig, neu beth bynnag. Mae dyna sydd yn bwysig. Rhaid ni fod yn ofalus, bod ni ddim yn ychwanegu hwnna at yr arglwydd Iesu yn unig. Rhaid ni fod yn ofalus I bwy ni'n perthyn, pwy ni'n nabod. Gallwn ni gam ddefnyddio y bedydd. Mae wedi cael ei wneud dros y blynyddoedd, fel petai y weithred o fedydd, y dŵr I hunan, bod chi wedi bod trwyddo. Na fe, mae hwnna sy'n bwysig iawn. Ac wrth gwrs, beth sy'n tu ôl iddo fe, beth yw'r ystyr mewnol ysbrydol. Neu hyd yn oed y cymyn hyn o. Nid y weithred o gymryd bara a gwyn, wrth gwrs, ond ein ffydd a'n porthi bwydo'r enaid ar yr arglwydd Iesu. Na chi rai pethau gallwn ni feddwl amdanyn nhw, ydw i'n ymddiried yn y cnawd. Chi'n gweld? Ac heb I ni wybod bron, mae rhan o'n pwysau ni ar Iesu Grist, ond mae rhywfaint o'n pwysau ni ar y pethau yna hefyd. A nid ar Iesu Grist yn unig. Mae'n broblem ac mae'n berygl barhaus I ni. Felly, tri peth nawr te heno. Pwyso ar y cnawd cyn Damascus. Dyna'r rhan gyntaf am yr apostol Paul. Wedyn colled oherwydd Crist, a colled o hyd mwyn Crist. Adnodau 7 ac 8 yw'r pwyntiau yna. Gyntaf I gyd, y cnawd cyn Damascus. A dyna pam o'n i'n darllen hanes trwydigaeth Saul, wrth gwrs. Mae yna newid sawrdanol di digwydd yn ei fywyd. Ac dyna pam, dyw e ddim bellach yn ymddiried yn y cnawd, fel oedd e, ond yn yr arglwydd Iesu. Dyw e ddim yn ymffrostio yn y cnawd, ond yn Iesu Grist. Ac mae hynny wir yn newid sydd wedi digwydd iddo fe. A beth I ni'n gweld yn adnod 4, 5 a 6, mae'r apostol Paul yn rhestru nawr I CV. Y curriculum vitae. Y CV cnawdol oedd gyda fi. Ac mae'n eitha impresif. CV, yr apostol Paul yn y cnawd, Saul o Darsus. Mae sleid fi yn dod lan falle fan hyn. Na fe, sa'n bod chi'n gweld yna, sy'n ots. How to write a CV. Os byddwch chi eisiau menthyg gewch chi fenthyg unrhyw bryd, mae ar y we, dim fi sy'n bia fe. Mae eisiau summary, mae eisiau general info, mae eisiau background, educational background. Wel, I ni'n cael cefndir yr apostol Paul. Chi'n gweld, mae'n rhoi gefndir I ni. Work experience, fel Phariseag, y ffordd mae wedi gweithio I fyny yn y grefydd Iddewig, yn y gyfraith. Interest a hobbies dod gyda fe ddim, achos oedd e'n all out, oedd e'n selog I ddiddordeb oedd roi pobl yn y jail, os falle fe, erlyd Cristnogion, skills and competences. Wel, ei competence yng nghyfraith yr Iddew. Dyna ni, rhai o'r pethau ni'n gweld, CV, mae'r picture yw hwnna, yr apostol, neu dim yr apostol, beth oedd e cynt Saul yn y cnawd. A chi'n gwybod beth, gallai fe wedi bod yn brif weithredwr i'r Iddeweiddwyr, i'r Judaisers yma.
y bobl oedd yn ymddiried yn y crowd, gallai fe fynd yn uwch na nhw, dyna beth mae'n gweud. Gallai fe fod yn bennaeth arnyn nhw ac yn brifweithredwr arnyn nhw yn ôl y CV oedd ganddo fe, oedd yn tico pob bocs. A dyma beth mae'n dweud te, wedi enweidi ar yr 8 dydd, oedd ein o blant y cyfamod. Felly, yr arwydd o'r cyfamod rhwng Duw a'i bobl. Oedd e'n perthyn i hil Israel. Israel, sylwch. Nid Abraham, mae'n dweud, ond Israel. Achos chi'n gweld, oedd Ishmael yn un o blant Abraham. Ond oedd e ddim yn un o blant y cyfamod. Oedd oedd Edom, Esau, iawn, yn blentyn Isaac. Ond oedd e'n perthyn i Israel, chi'n gweld, Jacob. Ac mae'n gallu ymffostio, mae'n perthyn i hil Israel. Israel, wir blant y cyfamod a'r enweidiad yn arwydd o hynny. Pobl etholedig plant y cyfamod. Ac Israeliad pur, os liciwch chi. Ac heddi, bydde fe'n demtasiwn i rai i dweud, wel, plant Cristnogion, plant wedi magu yn yr Efengil, yn sŵn yr Efengil. A rhai ohonon ni wedi cael y breintiau hynny. Ond wrth gwrs, oedd gweinidog i fi, pan o'n i'n blentyn, rai nhw'n chi'n ei nabod e. Mi ddath i'r bywyd yn Iesu Grist trwy dract. Gath ar nos Sadwn, ar sgwâr Crosshans. God has no grandchildren. God has no grandchildren. Hynny yw, beth bynnag ein rhieni, dyw hwnna ddim yn trosglwyddo'n automatic i ni. Ac mae pob un sy'n dod yn Gristion yn wyrth. Bod e o deulu Cristnogol, neu ddim o gefndir Cristnogol. Mae'r ddau yn wyrth. Ydy, mae'r un o'r cefndir wedi cael breintiau mawr, wrth gwrs. Ond yr un wyrth sydd ei angen i eni person o'r newydd. Wel, na fe, i ni'n clywed nawr te rhagor am yr Israeliaid yn Rhufeiniaid 9. Israeliaid ydynt, eu heiddo hwy yw'r mabwysiad, ond nhw'n cymryd bod nhw'n blant i Dduw achos y cyfamod. Y gogoniant, oedd y gogoniant gyda nhw yn y cysegr. Y Shekinah, ond nhw'n gwybod am ogoniant Dduw, yn y cwmwl, yn ei harwain nhw trwy'r anialwch. Meddyliwch am hwnna. Yr addoliad, y drefn iawn i addoli Dduw yn y gyfraith a'r addewidion, y cyfamodau. Dyna chi, a dyma pwy oedd e'n perthyn iddyn nhw, chi'n gweld? Oedd y tras i gyd gyda fe. Wedyn mae'n mynd mlaen llwyth Benjamin. Falle nid y llwyth mwyaf amlwg, ond llwyth da iawn yn Hermer Iddewon, llwyth y brenin cyntaf, Saul. Nhw hefyd yn nes ymlaen, gadwodd yn ffyddlon i deulu Dafydd. Ond nhw yna yn yr adferiad ar ôl dod nôl i Babylon, llwyth Benjamin, dyma chi lwyth Mordecai ac Esther wedyn ni. Felly digon i ymffrostio yn ddo i berthyn i lwyth Benjamin. Oedd wedi cael ei biclo mewn crefydd ond oedd e. Hebrewr pur, crem de la crem. Yn argoeddiedig, yn selog, yn grefyddol, ac yn Phariseaidd, ynddo fe. Ac oedd y Phariseaid yn sect caeth iawn. Ac oedd y Phariseaid, o'n nhw mewn clash, parhaus gyda Iesu Grist, ond oedd y Phariseaid o ddifri, cofiwch, o'n nhw o ddifri. O'n nhw fel rhywun heddi, falle fydde'n fynach, wedi mynd o'r byd fel petai i roi ei hunan yn llwyr, a cadw rheolau strict, a bywyd strict. Sect caeth oedden nhw, chi'n gweld? Ac os dawn ni at y sleid nesaf, chi'n cofio dameg y ddau yn mynd i weddio y Phariseaiad a'r casglwr trethu. Oedden nhw'n ymprydio dwywaith bob wythnos. O ddifri nawr, oedden nhw'n ymprydio dwywaith bob wythnos, fel rhan o'i gweithgaredd crefyddol.
O'n nhw'n degynnu, o'n nhw'n rhoi 10% i waith y deml, gwaith teyrnas y ddew. O'n nhw'n byw i gadw manion y ddeddf, rheolau manwl y gyfraith, fel o'n nhw'n deall bod o'n nhw'n cael esboniad o'r gyfraith, oedd cannoedd o reolau, o'n nhw'n byw i gadw rheini i ennill cyfiawnder. Ac yn fwy na yna, oedd e'n fodlon erlyd. Nid dim ond perswadio pobl i ddod yn Iddewon, ond erlyd os o'n nhw ddim. Fel, wrth gwrs, oedd e yna pan fuodd Steffan yn cael ei labuddio. Chi'n meddwl am rywun fel Al-Qaeda, eithafwyr crefyddol. Dyma fe, yr apostol Paul, wel Saul, fel oedd e cynt. Oedd e'n all out. Oedd dim byd yn cael ei ddylan nôl o gwbl. Fel na oedd e. Ond mae'r pwyslais i gyd arno fe. Mae'r pwyslais i gyd ar beth mae e'n gallu wneud. Beth mae rhaid iddo fe wneud. Beth mae rhaid iddo fe gyflawni. Mae gyd yn y cnawd. Gallu dynol yw ei gyd. Ac i ni'n darllen gan Iesu Grist yn siarad â Nicodemus, yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw. Dyma beth oedd Saul o Darsys, dyn, bydde rhain gweud, arioreth, yn cyrraedd yn uchel, ond dyn yn ei ymdrechion ei hunan. Debyg iawn i Martin Luther, cyn iddo fe ddod at Iesu Grist. Mynach wedi ymroi yn llwyr i gadw rheolau y grefydd Gatholig fel oedd e'n deall, wedi ymroi 100%. Mae rhaid ni bwysleisio hwnna, nid chwarae gyda Duw oedd y bobl yma, nid chwarae gyda'i crefydd. Yn aml iawn mae pobl fel hyn yn dangos ni lan. Oedd ddim half measures gyda Martin Luther, oedd e'n chwipio ei hunan, i gosbi ei hunan, am ei bechodau. Oedd e ddim help, wrth gwrs, ond nid yna'r pwynt. Oedd ddim half measures. 100%. A mae Iesu Grist yn dweud, dylen cyfiawnder ni ragori ar eiddo y Phariseian. Hynny yw, oedd nhw 100% am rhywbeth oedd nhw'n ennill. Ond dylen ni fod, wrth gwrs, 100% yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei waith e. Felly'r hyn aned o'r cnawd yw, dyna fe, cnawd. Ond yr hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd glân, ysbryd yw. Paid a ryfeddu mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwi o'r newydd. Ac dyna oedd angen Saul o Darsys, dyna sydd angen unrhyw un, dyna oedd angen Martin Luther, wrth gwrs. Dyn fel petai ariorau, crefyddol, brwd, 100%. Ond oedd ei gyd ar ffocws arno fe, ar y cnawd dynol. Beth oedd e'n gallu gwneud, beth oedd e'n gallu ei gyflawni. Cyn Damascus oedd hwnna, chi'n gwybod? Ond wedyn ni, yn adnod 7, i ni'n darllen hyn. Ond beth bynnag oedd yn ennill i mi, yr wyf y nawr, neu mewn cyfieithiadau eraill, gallwch chi gymharu, yr wyf wedi ei ystyried yn golled oherwydd Crist. I fod e fel petai yn binatl o ddyn yn y cnawd, wedi cyrraedd y top fel petai, mae wedi dod i weld bod y pethau oedd yn elw i mi, yr enillion, yn y gwreiddiol, mae'n lluosog, chi'n gweld? Y prophets, yr enillion. Beibl William Morgan, y pethau oedd elw. Y pethau oedd wedi bod yn pwyso arnyn nhw'n llwyr, yn gallu rhestru nhw, daeth i weld y cwbl, y pethau yna, yn golled, yn ddiwerth, ger bron Duw, yn sbwriel. Wel, siwr dath e i weld hynny eto. Siwr dath e i weld, mae mor, di a gwyn, mae'r gwaniaeth mor syfrdanol, dyma'r pethau oedd i fywyd e.
A nawr, dim eisiau dim byd i wneud â nhw. Maen nhw'n sbwriel, maen nhw'n ddiwerth. Maen nhw'n dom yn ôl yr hen gyfieithiad. Maen nhw'n drewi. Ond siwr mae'r newid yma wedi dod yn y ffordd mae'n gweld y pethau yma. Oherwydd Crist. Oherwydd Crist. Beth mae wedi gweld? Beth sydd wedi newid i olwg? Beth sydd wedi newid i ffocws? Mae wedi gweld gogoniant yr arglwydd Iesu Crist. A dyna'r allan. Nid bod rhywun wedi perswadio fe ynglyn â'r pethau cnawdol yma, a wedi rhestru a mynd trwyddyn nhw, a bod nhw ddim wedi... Na. Mae wedi gweld rhywbeth rhagorach. Mae wedi gweld yr arglwydd Iesu yn fyw, yn ddisglair, ar y ffordd i Damascus, nes bod e ar ei wyneb e, ger bron yr arglwydd, ac oedd e'n siarad â fe yn bersonol. Mae e'n fyw, mae e'n ogoneddus, mae mewn gogoniant, a mae'n siarad â Saul o Darsus. Ac mae'n galw Saul o Darsus i fywyd gwahanol, i fywyd newydd, ac i waith newydd, i deyrnas newydd. A dyna'r gwahaniaeth i gyd. Dyna'r gwahaniaeth i gyd. Mae'r sleid o'r Bible Images o'r Saul, pan mae'n gweld y goleuni llachar ar y ffordd i Damascus. Mae wedi gweld arglwydd sydd yn fyw. Mae wedi gweld rhywbeth o'i ogoniant e, a'i ddisgleirdeb e, a'i fod e yn ei alw fe wrth ei enw. Ac wrth gwrs, os ydy ni yn Gristnogion heno, i ni wedi gweld rhywbeth tebyg. I ni ddim wedi gweld y golau llachar, fel welodd Saul, mwy na thebyg, ond i ni wedi gweld rhywbeth o ogoniant yr arglwydd Iesu. Ni wedi gweld rhywbeth o ogoniant y Duw ddath yn ddyn ac i farw dros bechadur fel fi ar y groes, gwrthwynebu pechod, concro pechod, atgyfodi a bod bywyd rhagwyddol yn iddo fe. I ni wedi gweld rhywbeth o'i ogoniant Ac mae wedi ymddangos i ni. I ni wedi clywed rhywbryd mewn oedfa, mewn sgwrs wrth allan y gair, yn siarad â ni. A chi'n gwybod, oedd e'n siarad â chi. Oedd y gair yn siarad â chi. Ac oedd e'n gweud wrthoch chi, fi biad i nawr, a rhaid ti ddod ata i. Dwi wedi dybrynu di, dwi wedi marw drosto ti, a ti'n eiddo i fi o hyn allan. Dere ato i nawr. Mae rhaid i ti ddod ac ymddiried ynddo i. Nath Iesu Grist ofyn am y CV? Na. Dim o gwbl. Dim ond un cwestiwn. Saul, yn erchiad personol, wrth i enw, pam yr wyt yn fy erlyd i. Siwr dath ei weld pa mor wag, pa mor ofer oedd y CV mawr na oedd gyda fe. Wel, siwr oedd yr arglwydd Iesu yn crynhoi y CV ardderchog na. Y CV crefyddol disglair cyfiawn i fod, mae e'n elyn i Dduw, a mae e'n elyn i fath Dduw. Yr holl gymwysterau disglair, mae'n brwydro yn erbyn Dduw. Mae'n dal yn ei bechod. Dyw e ddim yn iawn gyda Dduw. Pam yr wyt ti yn fy erlyd i? Mae fi yw Iesu, yr un yr wyt ti yn ei erlyd. Oedd e'n fflat, mae'n ffindio ei hunan yn fflat ar ei wyneb, yn dlawd, yn ddall ac yn noeth, fel petai yn ysbrydo. Wel na, a arwydd o hynny yw bod e'n ddall, wrth gwrs.
Dim syniad y fe ble i fynd, dim syniad y fe y ffordd o'i flaen e. Os, dyma fe, yr un ar CV crefyddol mawr, mewn ymbalfalu. A nes bod e'n cael gwybod mwy gan yr arglwydd Iesu trwy ei weision, dwi'n yn gwybod ble mae'n mynd. A mae'r arglwydd wedi ei alw fe, ac yn addo bod gydag e. Oedd y CV yn gwbl ddi-werth. Oedd y CV yn gwbl amherthnasol. Oedd e'n werth dim. Zero, dim byd o gwbl. Beth oedd hwnna i gymharu â'r arglwydd Iesu Grist? Pwy ni ar ein gorau i gymharu â'r arglwydd Iesu? Y Duw ddyn sydd wedi byw yn lân yn y byd yma, sydd wedi concro pob temptasiwn, sydd wedi gwrthsefyll Satan ym mhob ffordd, ac i ni'n plygu fel na iddo fe. I ni'n rhoi mewn mor rwydd iddo fe, ond dim yr arglwydd Iesu. Oedd e'n sefyll iddo fe. Yr un sydd wedi cymryd, sydd wedi delio gyda'n pechod ni. Yr un sydd wedi delio yn pechod ni. I ni'n meddwl bod ni'n gweithio lan rhyw gyfiawnder, dyna oedd Paul yn neud. O beth am ei bechod e? Beth oedd yn delio a'i bechod e? Beth oedd yn talu am ei ddyled e gerbron Duw? Ond dyma un sydd wedi dod i ddelio gyda'n ddyled ni, i ddelio gyda'n pechod ni. A'i ddylai e. A'i croesi'n bilion i gyd mewn un prynhawn ar y groes, a cymryd ein hyffer ni ar y groes. Mae wedi concro marwolaeth, sef cyflog pechod. Beth yw gwerth CV dynol o gymharu ag bron yr arglwydd Iesu Grist? A dyna pam doedd e ddim yn gallu wedyn ymddiried yn y cnawd agor. A cwbl o bethau fanna sy'n bwysig i ni i bigo lan arnyn nhw. Os i ni eisiau i bobl i beidio ac ymddiried yn y cnawd, mae'n dal yn broblem i bobl i ni'n cyfarfod yng Nghŵr. Mae'n dal yr un peth yn y natur ddynol i drial gweithio i ffordd i fod yn well, i gweithio i ffordd lan, i fod yn dderbyniol ger bron Duw, pobl sydd falle a rhywfaint o gefndir crefyddol, neu hyd yn oed falle cydwybod cymdeithasol. Maen nhw eisiau gwneud rhyw ddaioni a cyfrannu a meddwl bod hynny'n ennill pwyntiau tuag at y nefoedd. Shwd i ni'n helpu nhw fel eglwys, fel Cristnogion, dangos Iesu Grist. Dyna nath y gwahaniaeth i'r apostol Paul. Gweld gogoniant yr arglwydd Iesu. Ac dyna'n gwaith ni, wrth gwrs, yw gogoneddu, dyna waith yr Ysbryd Glân, yw gogoneddu yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw ymdrechion dynol o gymharu a gogoniant y gwaredw, y gwas dioddefus sydd wedi cyflawni iachawdwriaeth ni. Beth yw ymdrechion cnawdol? Rubbish, sbwriel, di-werth. Ond i weld hynny, mae rhaid gweld Iesu Grist. Mae rhaid cymharu, mae rhaid dangos. A dyna yn gwaith mawr ni, wrth gwrs. Dyna waith yr eglwys fore. Dyna fel chi'n gweld yr apostolion yn pregethu. Mae e'n arglwydd bawb. Mae wedi cael ei ddyrchafu gan Dduw. Mae e'n fyw, mae ganddo fe deyrnas. A gallwch chi ddod i'w deyrnas, sy'n byd arall gyda ni gynnig. Sy'n byd arall o werth gyda ni. Mae rhaid edifarhau a dod ato y fe. Shwd i ni fel Cristnogion yn mynd i gael ein cadw. Rhag mynd nôl i bwyso unrhyw faint ar y cnawd. Mae'n frwydr barhaus i ni. Cadw'n llyged ar ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Wedyn yn adnod 8, mae e'n gweld y pethau mewn golled o hyd mwyn
Crist. Mae yna flynyddoedd nawr wedi pasio, mae yna flynyddoedd wedi mynd. A mwy na hynny, yr wyf yn dal. Chi'n gweld e? Heddi nawr yw hwn, oedd mae Damascus wedi bod blynyddoedd yn ôl. Nawr heddi wrth sgrifennu at y Philippiaid o'r jail, house arrest, oedd yn dal i gyfri pob peth yn golled, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Yr un y collais bob peth o'i herwydd, oedd yn cyfrif y cwbl yn sbwriel, mwyn i mi ennill Crist. Mae blynyddoedd wedi mynd, ond dyw'r apostol Paul ddim wedi mynd nôl, mae wedi mynd mlaen. A mae'n esiampl i ni. Wy'n dal, ond nid yn unig mae'n dal i gyfri beth bynnag oedd yn bwysig o'r blaen, ond mae wedi symud mlaen. Sylwch ar y geiriau mae'n defnyddio. Yn adnod 7, beth bynnag oedd yn ennill, y pethau o'n i'n benodol yn pwyso ni nhw, nawr, ar y pryd, ar ôl y digwyddiad ar y ffordd i Damascus, colled. Nawr dewch i'r presennol, nid beth bynnag, ond pob peth. Pob peth. Mae yna ragor wedi dod mewn i'r mix o bethau cnawdon, ond pob peth. Nid y pethau penodol oedd gyda fe o'r blaen, ond pob peth, ac wedyn cewrwch ymlaen, at ddiwedd yr adnod, yr wyf yn cyfri y cwbl. Y cwbl yn sbwriel. Mae yna gynnydd. Mae yna newid eto yn yr apostol Paul. Mae'n dal i gyfri popeth, y cwbl yn golled. Mae'n gweld pethau'n gliriach byth erbyn hyn. Pa mor ofer yw unrhyw beth, unrhyw un, tu fas i Iesu Grist i ymddiried yn ddoddau. Fe hunan, ei grefydd, ei ymdrechion, rhywun arall, rhyw system, rhywbeth, tu fas i Iesu Grist. Sbwriel. Sbwriel yw e. A mae'n gweld e'n glir. Mae'r ffocus berffaith glir. A mae'n dod yn gliriach iddo fe, wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen. A mae'n gallu siarad o brofiad. A gallwn ni ddweud nawr 4 peth, bach wrth gwrs, fel mae wedi cynyddu dros y blynyddoedd. Beth sydd wedi cynyddu Wel, mae wybodaeth ei adnabyddiaeth wedi tyfu o'r arglwydd Iesu. Pam mae'n dal i gyfrif popeth a'r cwbl, ar bwys rhagoriaeth y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Mae wedi dod i wybod mwy. Mae wedi dod i adnabod yn well Crist Iesu fy arglwydd. A mae gyda ni fantais aruthrol yn y Gymraeg, achos adnabod yw e. Ac mae adnabod yn wahanol i just gwybod, yn dyw e? Allwch chi wybod am rywun, allwch chi wybod am rhywbeth, ond os ych chi'n nabod y person yr un pryd. Chi'n gwybod mwy am y person, ond chi'n ei nabod yn well hefyd. A dyna sydd gan yr apostol Paul. Ac mae mor allweddol yn y bywyd Cristnogol, os ydyn ni eisiau cynyddu a tyfu, os yw'r ffocws i ddod yn gliriach, bod y cnawd yn rybys a bod Iesu Grist yn bopeth, beth sy'n angen? Gwybod mwy, adnabod yn well Iesu Grist. Mae'n blaen yn dweud. A dyna'n bywyd ni nawr. Gwybodaeth. Tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd. Faint bynnag oedd Saul wedi deall ar y dechrau, doedd hwnna ddim yn ddigon i aros fyna wrth gwrs. Oedd eisiau mwy. A mae'n cael datguddiad pellach, mae'n cael gwybodaeth mwy, ond mae'n cael adnabyddiaeth yr un pryd. A mae hwnna'n her i ni. Oedden ni'n sôn yn yr ysgol Sul bore yma, bod e'n gwybodaeth o'r arglwydd a'n hadnabyddiaeth ohono fe yn mynd â'i gilydd. Nid bod ni'n gwybod mwy yn y pen nag i ni'n profi o'r arglwydd, ond bod nhw'n symud gyda'i gilydd. Felly,
Mae'n nodi Crist, Iesu, fa arglwydd. Wrth gwrs, Crist yr eneinio. Yr un mae Duw wedi eneinio. Y Duw ddyn, Duw y mab, wrth gwrs, sydd wedi dod. Y gair sydd wedi dod yn gnawd i fod gyda ni. Duw gyda ni, i fod â bywyd Duw, i fod â gair Duw i ddynion. Duw wedi dod atom ni. Dyma fel mae wedi dod. Dyma fel mae'n disgleirio. Dyma'r llewyrch sydd gan Dduw i sino ato ni. Ei fab, yr arglwydd Iesu Grist. Delw y Duw anweledig. Disgleirdeb gogoniant Duw. Dyma fe, yr arglwydd Iesu, ei fab. Os ych chi eisiau gwybod mwy am Dduw a deall mwy ac adnabod yn well beth i ni'n wneud, tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu. A mae yna waith oes i wneud hynny. Dwi ddim un ohono ni byth yn gallu gweud, dwi'n gwybod y cwbl nawr, am yr arglwydd Iesu. Wedi deall popeth a gweld popeth a profi popeth o'i ogoniant e. Na, mae'n waith parhaus. Mae'n waith oes, a mae'n waith mor bwysig. Ond mae'n golygu bod yn ffocws ni arno fe. Mae'n golygu bod ni'n troi'n golwg. Mae'n golygu bod ni'n rhoi blinkers mlaen, wrth gwrs. Os y'n ni'n edrych o hyd ar y sbwriel, ar y cnawd, os y'n ni'n ware o hyd gyda'r sbwriel, i ni ddim yn mynd i weld mwy o ogoniant Iesu Grist. Mae rhaid i ni gael y balans yn iawn. A ni gadw'n llyged felly, na pam i ni'n darllen y Beibl bob dydd, fel i ni'n gallu. Dyna'r pwrpas i wybod mwy, i'w nabod yn well. Dyna pam i ni'n gweddio arno fe ac yn pwyso arno fe. Dyna pam i ni'n dod i oedfawon, i gael cymdeithas. I ni eisiau gweld mwy o ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Dyna i ni eisiau gweld. Dyna'r pwrpas. Mae mor rwydd weithiau, mae rwtîn sydd gyda ni'n rwtîn da, os i ni'n darllen y gair, os i ni'n gweddio, os i ni'n dod i oedfan, wrth gwrs mae'n rwtîn da, ond mae yna bwrpas iddo fe, i weld mwy o goniant Iesu Grist. Fel bod ni'n gweld ein cyfoeth pa mor gyfoethog i ni ynddo fe, a pa mor gymaint o rybys yw y cnawd. Y cnawd dynol ac unrhyw beth arall tu fas iddo fe. Fe sydd wedi dod â Duw ato ni, fe sy'n dod â ni at Dduw. Fe yw'n offeiriad ni, wrth gwrs, fe yw'n arch offeiriad ni. Fe sydd wedi offrymu ei hunan ar y groes. Beth i ni'n mynd i gofio heno yn y cymundeb. Beth mae'n harch offeiriad ni wedi wneud. Beth yw gwerth yn ymdrechion bach i, pan mae e wedi rhoi ei einioes ar y groes i ddod â fi at Dduw. Beth alla i ychwanegu at hwnna? Beth alla i wneud i gyfrannu at hwnna? Mae'n warth i ystyried y peth. Mae'n warth i feddwl bod unrhyw beth dwi'n wneud eriod, a nawr fel Cristion, yn mynd i gyfrannu unrhyw ffordd at yn haeddiant i gerbron Duw. Does dim byd gyda ni. Ond mae popeth yn iddo fe. A beth yw'n gobaith presennol ni? Mae'n eiriol drosto ni. Mae'n cario'n henwe ni yn y nedd. Mae'n cofio amdano ni. Mae'n pledio drosto ni. Mae wedi anfon yr ysbryd glân i'n harwain ni, nerthu ni, troi'r gair. Fe yw ei ogoniant e, ei allu fe, ei ffyddlondeb e. Mae'n frawd i ni. Ni wedi canu amdano fe fel brawd yn ei ddyndod. A mae wedi addo bod gyda ni trwy ei ysbryd glân. Mae'n cydymdeimlo â ni. Ac mae'n gweud Crist Iesu, fy arglwydd. Fy arglwydd. Mae wedi'n alw fi ar y ffordd i Damascus, ond mae wedi bod gyda fi bob cam o'r ffordd. Mae wedi'n hywys i bob cam o'r ffordd. Mae wedi cael drysau, mae wedi agor drysau. Mae wedi anfon gweledigaeth, mae wedi anfon angel pan oedd yn y môr, pan lando nhw yn Malta wedyn ni. Mae'n cael gweledigaeth, mae'n cael gair trwy broffwydi weithiau. A'r arglwydd gyda. Fy arglwydd. Ydy eisiau unrhyw arweiniad arall? Ydy eisiau mynd nôl at seremoniau'r gyfraith i gael rhyw arweiniad? Ydy eisiau mynd nôl at rhyw gerrig onyx yn yr hen destament?
dim o gwbl. Fy arglwydd sydd gyda y fi. Mae wedi tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth, a mae'r ffocws yn dod yn gluddiach. Yr un pryd, cofiwch, mae wedi tyfu mewn dioddefaint a cholledion. Yr un y collais bob peth o'i herwydd. Mae wedi cael colledion mawr, a mae wedi profi gwerth Iesu Grist yn hynny. Mae wedi dod yn fwy gwerthfawr yn ei olwg e. Trwy y colledion mae wedi cael. Beth mae wedi colli? Mae wedi colli ffafr ei gyd genedl, yr Iddewon. Mor aml mae'r Iddewon yn ei gasau. Mor aml maen nhw wedi trial ei ladd e. Mor aml maen nhw am ei wad e'n llythrenol. Na chi golled, mae wedi colli ei gyd genedl. Gallai hynny ddigwydd i ni, wrth gwrs. Mae Cymru, mae Cymru Cymraeg, mae'n ei ofon, yn gwthio yn y byd cymdeithasol rhyddfrydol nawr. Ac os ni'n mynd i wneud safiad fel eglwysi, gallwn ni golli ein cyd Gymru yn yr ystyr hynny. Colli poblogrwydd, colli derbyniad. Wel, mi gollodd ei gyd genedl, chi'n gweld? Gollodd nhw. Na chi golled, colli ei ryddid droion. Wedi hen arfer bod yn y carchar, colli diogelwch ac esmwythra, oedd e'n cael hynny yn bryn iawn. Ond dyw hwnna ddim wedi newid y ffocws. A fel mae'n gweld, trwy hynny mae pethau wedi dod yn gliriach iddo fe. Pa mor ogoneddus yw yr arglwydd Iesu? Mae wedi gweld yn fwy ogoneddus. Mae'n fwy o graig iddo fe nag eriod. Mae'n fwy o fugail iddo fe nag eriod. Mae'n fwy o arglwydd iddo fe. Ac mae hynny wedi dod â mwynhad a bodlonrwydd. Mae wedi tyfu mewn mwynhad a bodlonrwydd yn yr arglwydd Iesu. Rhagoriaeth, chi'n gweld? Rhagoriaeth na fe, y profiad o adnabod Crist Iesu. Mae'n well. Mae'r bywyd ma'n well o lawer na'r bywyd oedd gyda fi o'r blaen. Y bywyd o wasanaethu a byw i'r arglwydd Iesu yn ei gwmni fe. Mae'r bywyd, mae'n rhagorol, mae'n rhagori. Mae'n llawer gwell na beth oedd da fi o'r blaen. Mae'r mwynhad, mae'r bodlonrwydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Y dioddefaint ac y colledion. Ond yw hwnna'n ardderchog. Gawn ni'r sleid nesaf. Chi'n cofio weithiau o streics yn dod gyda'r dynion oedd yn casglu sbwriel. Ac oedd y sbwriel yn aros wedyn ni, aros ar hyd lle fel yna am ddyddiau, weithiau am wythnosau. Wrth gwrs, oedd e'n drewi, yn ofnadw. Ond y wath na hynny, os ewn ni at y sleid nesaf, chi'n gweld lluniau fel hyn wedyn ni o bobl mewn gwledydd tlawd iawn, a chi'n gweld pobl a maen nhw'n treulio diwrnod ar y domen sbwriel. Neu diwrnod gwaith nhw fel petai. I gasglu rhywbeth, rhywbeth gallan nhw gael, falle rhywbeth i werthu i rywun arall, neu falle rhywbeth yn fwyd, na fydden ni ddim fel arfer, yn ystyried i fwyta, wrth gwrs, neu falle dilledyn, neu rhyw gyfoeth. Pwy sy'n byw ar y tomenydd sbwriel? Pwy sy'n eisiau mynd nôl dydd ar ôl dydd i domenydd y sbwriel? Wel, pobl sydd yn dlawd, wrth gwrs, yn llwm iawn, a dim byd arall gyda nhw. Ond dyw hwnna ddim yn addas i ni yn ysbrydol. Mae gyda ni fwyd ffres bob dydd yn yr arglwydd Iesu. Mae gyda ni fara'r bywyd yn Iesu Grist a'r dŵr fywio. Ddim eisiau ni fynd nôl i ymdrechion y cnawd
A beth allwn ni ennill o'i haeddi. Mae hwnna fel mynd nôl i'r domen sbwriel. Mae gyda ni wedi cael ein gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist yn hardd ger bron y tad. Sim eisiau ni fynd nôl i'r sbwriel na, i'r ymdrech dynol yma. Mae gyda ni gyfoeth, mae gyda ni drysod yn Iesu Grist. Mae gyda ni bopeth. Sim eisiau ni fynd nôl i sgafenjo yn yn ymdrechion ni'n hunain a'n gwaith a'n crefydd bach ni. Unrhyw beth sy'n ymwneud â fi neu ti fas i Iesu Grist, pam sgafenjo fyna? Mae popeth yn dod. A bwyd ffres, bob dydd, mae'r dŵr bywiol, mae'r dillad prydferth yma. Mae'r cyfoeth sydd ei angen arnau o ddydd i ddydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air i ni heno. Ac mae'n atgoffa ni, sydd yn helpu ni wrth gwrs, mae yna frwydr barhaus fan hyn, mae yna demtasiwn parhaus. Yn y natur ddynol i ymddiried yno ni'n hunain, neu rhywbeth neu rhywun yn ogystal â Iesu Grist. Feidio pwyso yn llwyr ar yr arglwydd Iesu, ond i roi rhywfaint o bwysau felly a rhywfaint ar rhywbeth arall. Pinne bod e'n dod â rhyw elfennau i ddewig, nid bod hwnna'n berthnasol i ni. Pinne bod e'n dod â doethineb y byd i'n meddyliau ni. Pinne bod e'n ymddiried yn ein cefndir, yn rhywbeth i ni'n neud yn allanol, rhyw weithred i ni'n neud, ein daioni, ein lebel ni, i bwy i ni'n perthyn, pwy garfan i ni'n perthyn, unrhyw beth allanol. Os oes unrhyw ymddiriedau fanna i ni'n colli golwg ar yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n mynd i drafferthion ysbrydol yn syth. Felly mor ofer ni wedi cael ein atgoffa yw hyder yn y cnawd. Unrhyw beth, unrhyw un, ti fas i Iesu Grist. Diolch am weld rhywbeth a rhywfaint o goniant yr arglwydd Iesu Grist yn y gair ac yn yr efengyl. I ni'n diolch i Dduw am agor ein llyged ni. Gadewch i ni weddio, gadewch i ni annog ein gilydd i gadw'n llyged, i gadw'n ffocus ym mhob peth ar goniant yr arglwydd Iesu. Mae hwnna'n golygu cadw'r blinkers ymlaen, wrth gwrs. Mae hwnna'n golygu ffocus. Mae hwnna'n golygu canolbwyntio. Ond byddwn ni byth yn siomi. Byddwn ni'n tyfu yn y mwynhad a'r bodlonrwydd i ni'n cael, a'r llawnder i ni'n cael yn yr arglwydd Iesu, ac yn dod i weld yn gliriach ac yn gliriach pa mor ofer, gymaint o sbwriel yw ymdrechion dynol. Fel bod ni'n dod i bwyso llai a llai a llai a llai a llai ar y pethau hynny, mwyn i enw. Amen. Gawn ni ddod nawr te at yr emyn nesaf sydd gyda ni heno, rhaid yr oesoedd cuddiaf fi. Fy mwyn yr holltwyd di, boed i'r un y dŵr a'r gwad gynt o thystlys bryw a gaid, fy nglanhau o farwol rym ac ei ogrwydd pechod llyn.
Diolch Arglwydd am dair i ni heno. Diolch bod e mor berthnasol i ni ym mhob oes, ac i ni'n cyfaddau grym y cnawd o Arglwydd a temtasiynau i bwyso rywfaint ar y cnawd yn ogystal ag ar yr Arglwydd Iesu. Diolch am ddangos rywfaint o ogoniant Iesu Grist i ni yn y neges, ac o Arglwydd gawn ni ofyn i ti ddangos mwy a mwy i ni. Gawn ni ofyn i ti'n helpu ni dynnu'n llyged oddi ar ysbwriel, mwyn gweld mwy o ogoniant yr Arglwydd Iesu. Gawn ni ofyn am help yr ysbryd glân sydd yn gogoneddu yr Arglwydd Iesu, i'w ogoneddu yn fwy a mwy yn ein golwg ni Arglwydd. Fel bod ni'n gweld yn gliriach, mae fe yw ein trysor ni, fe yw ein bywyd ni, fe yw ein oll yn oll. Fe yw'n cyflawnder ni. Fe sy'n ein harwain ni ac yn rhoi i ni y bywyd llawnaf posibl. O Arglwydd, helpa ni. A diolch mai dyma dy fwriad ar ein cyfer. Arwain ni nawr ymhellach yn enw Iesu Grist. Amen.